czujesz więc w rozkoszy tej zatracasz się i nie wiesz, że zgubi cię. Pomożecie? Seksualnie niebezpieczna, gra podstępnie łamie, rani serca. Smak nieziemskich doznań daje, a nad ranem znika sam zostajesz. Seksualnie niebezpieczna, bezlitosna, sprytna i namiętna. Myślisz, że dotykasz nieba, nie wiesz, że to droga jest do piekła. Słuchajcie, moi kochani, seksualnie niebezpieczna. A może zrobimy teraz taką sztukę, że razem zaśpiewamy. Okej? Seksualnie niebezpieczna, wszyscy razem z nami. Głośno i wyraźnie, żebyśmy słyszeli. Dacie radę? Wierzę w was. Dobra, można nabrać głęboki oddech. I uwaga, kochani, wszyscy razem z nami. Go! Seksualnie niebezpieczna. Dobra, dacie radę jeszcze głośniej? Seksualnie niebezpieczna. Słuchajcie, a może tak, ręce w górę i lecimy razem, hej! Seksualnie niebezpieczna, gra podstępnie łamie, rani serca. Smak nieziemskich doznań daje, a nad ranem znika sam zostajesz. Seksualnie niebezpieczna, bezlitosna, sprytna i namiętna. Myślisz, że dotykasz nieba, nie wiesz, że to droga jest do piekła. Kochani, seksualnie niebezpieczna grupa Impuls. Piosenka, która będzie promowała nasz najnowszy muzyczny krążek, który ukaże się w sierpniu tego roku. Chyba. A więc